Bonjour à tous. Alors j'escomptais pouvoir aller tirer dehors, mais actuellement le vent souffle à plus de 100 km/h, donc ça va être un peu compliqué. Et on va continuer ce comparatif en intérieur, dans ce magnifique garage qui a été rangé par mon épouse, donc on voit un petit peu la qualité du travail. En ce qui concerne l'arc, donc c'est le Black Douglas avec les X6 BB2, le corps est en bois, le banc est réglé pile poil à 7 pouces, si je ne m'abuse. Ouais, 7 pouces, très exactement, c'est-à-dire 17,6 cm. La corde est une 12-14 en astro. Il y a une épissure en laine avec une triple épaisseur au contact des branches et puis deux pompons qui sont même pas de la même laine, puisqu'en bas c'est du bison et en haut c'est du bœuf musqué, il me semble. Bon, voilà, donc rien d'exceptionnel pour cette configuration. On va tirer deux lots de flèches différents avec ici sur la base d'un fût VAP une flèche qui fait entre 615 et 620 grammes. Il y a quelques écarts du fait de la différence de poids des pointes. C'est un fût qui mesure jusqu'à la base de l'insert 29 pouces, ce qui permettra de pouvoir contrôler exactement la longe à laquelle l'arc va être tiré. Oui, c'est ça, 29. Et en l'occurrence, on sera quasiment à 30 pouces d'allonge. Le deuxième lot qui fait 477 grains sur la base d'un fût Easton Axis NFUZ avec un fût qui mesure 30 pouces à la base de l'insert. On voit bien cet insert qui est un insert Gold Tip, qui est un insert couleur aluminium, et ce qui permettra là encore de contrôler la longe. Alors bien évidemment les conditions de tir en indoor ne sont absolument pas les mêmes qu'en extérieur. En extérieur le bruit se disperse beaucoup plus rapidement. En indoor, et puis il y a deux paramètres à prendre en compte, du fait la réverbération de l'onde sonore sur les parois du garage, et puis la proximité de la cible qui là est à 8 mètres ou 9 mètres de moi, ce qui fait qu'il va être compliqué de pouvoir bien distinguer le bruit qui appartient à la décoche et celui qui appartient plus particulièrement à l'arrivée de la flèche en cible. Bon, ceci étant dit, on peut quand même avoir quelques référentiels. Alors, d'abord, le bruit de mes pas sur le sol, ce sont mes chaussures d'approche, donc c'est des semelles complètement lisses, ça fait très peu de bruit. Je vais me déplacer de façon à ce qu'on puisse entendre ce que ça fait au niveau du capteur de la caméra. Voilà, ça c'est le premier repère sonore que je donne. Deuxième repère sonore, tout au long du test, c'est l'encliquetage des encoches. Tout le monde connaît ce bruit, il est facile à reproduire et tout le monde l'a en mémoire. Voilà ce que ça donne, le feu encoché. Et puis, à l'issue de mon tir, il y a toujours une phase d'expiration de l'air, puisque je bloque la respiration pendant le tir. C'est pas c'est pas une action extrêmement bruyante, en gros c'est voilà, donc c'est un souffle et on verra comment le capteur le reproduit à son propre niveau. On commence donc maintenant avec le lot qui fait 604 grains, 620 grains et une allonge qui est pas loin de 30 pouces, pas tout à fait quand même. On a toujours une petite vibration en infragrave sur cet arc, qui effectivement, comme l'avait fait remarquer Pirate Key, disparaît quand on enlève les protèges poupées. Enfin, les poupées sont plus précieuses que la sonorité de ces vibrations.
décaler et enlever les flèches pour éviter qu'il y ait de la casse sensible. Ça permettra à nouveau d'écouter mes pas. Et puis on passe au deuxième lot, donc qui font 477 grains. Et je le rappelle, un tube qui fait 30 pouces arrivé à la base de l'insert. Ça fait plus de bruit, bien évidemment, puisque le ratio là est inférieur à 8 grains par pound. Ça reste quand même tout à fait correct, pour pas dire très bon. Au regard de ce ratio, j'ai pas vu beaucoup de recurve qui faisait mieux, si j'en connais un quand même, mais au niveau des performances, on n'est pas du tout sur le même portage. Et voilà. Bon, la troisième a percuté les autres, c'est pas cool. Enfin voilà, fin du test.